Teungku Tumin Blang Bladeh. Ka beurani suet lidah keu Abu Kuta. Peue alasan jih? Pane ulama lom uroe nyoe. Nyan ka ulama donya. Sabab meunurot ureuëng nyan ulama meunyoe ka geuék moto nyan ka meudonya. Tapi ulama akhirat nyang ék tangen. Ija krong geupinggang muper keupiah boh sutui nyan ulama akhirat. Pakon meunyoe moto meudonya. Itangen meuakhirat, mungken watée geuseumiyueb meusigoe ngon po. Na lom alasan meunoe, pane lom ulama, hana keuramat. Meunyoe hana keuramat kon ulama. Nyang meunan? Nyang meunan? Pane nyoe. Keuramat kon final, keuramat nyan kon nilai ukur. Ladôm geubi keuramat, ladôm hana. Na lhée macam model ureuëng. Ladôm keuramat bak gob deuh, bak droe hana. Lagée ureuëng keuramat gadôh keunan, bak geujak-jak ka gadôh. Nyan bak soe deuh? Bak gob. Droe hana geuteupeue gadôh nyan. Meuseu geuteupeue droe gadôh, ho lôn, ho lôn hai. Hana geuteupeue droe keuramat, gob iteupeue. Ladôm keuramat droe geusagai teupeue, gob hana. Nyang keuramat nyan geujok keu droe geuh nyak mantap. Mi meutuah ayah nyang berbahagia, kheun lé Imam Al-Munawi, geukuteb dalam kitab Karamatul Aulia bak mukaddimah. Peue geupeugah? Gohlom teuntée aulia nyang keuramat itu leubeh afdal dari nyang hana keuramat. Kon makna sai keuramat nyan leumboi that, gohlom teuntée geupeugah. Karena lam kitab Hikam geupeugah, "Fal karamatul haqiqiyatu hiyal istiqamah." Keuramat yang sebenarnya itulah istiqamah. Bék meucéh keuramat ngieng pancuri deuh bak pingan. Kon meucéh keuramat teuh tateunak ureuëng nyan cirét teuh. Keujiek na ureuëng uroe nyoe teujeuet kheun keu ulama, lam Facebook ureuëng-ureuëng inong ka beurani cit. Hah? Kon seukeudar ureuëng agam. Pakai teujeuet kheun, enteuk kheun hana keurikée babah hai. Oh, berarti kon ulama. Nyoe lôn ditanyong bak droe. Padub le ureuëng kheun keu Nabi Muhammad. Padub jai ureuëng caci Rasulullah, na keurikée babah hai. Mampu nyan kon Nabi. Wahsy malah membunuh paman Nabi. Hamzah nyan pahlawan dalam peperangan Uhud, itakat lé Wahsy karena ibayeue lé Hindun. Pakon? Dendam karena kematian orang tuanya. "Wahsy, kalau kamu mampu membunuh Hamzah, kubayar dan kumerdekakan kamu." Itumbak, watée nyan mi meutuah nyang berbahagia, watée iteumé mayat Hamzah, ternyata terbelah dadanya, jantungnya dikeluar, dicopot, imamah-mamah lé Hindun. Soe nyan? Apa Nabi. Wahsy nyan na keurikée, malah tamong Islam. Geubri hidayah lé Allah, geupeuasoe lam Islam. Dubnan paléh ureuëng geubri hidayah lé Allah, hana keurikée. Tanyoe karena bodoh, asai takheun keu ulama hana cirét, kon ulama. Nyang meunan soe nyang kheun keu Nabi, hana musibah, berarti dia itu bukan Nabi, nyan goblok. Na lom meunoe alasan. Idijeuet kheun keu ulama-ulama. Hana rab até keunoe keu Abu nyan. Pakon? Ka geutueng péng peumeurintah. Kutanyong bak droe. Atai jok-jok lé peumeurintah keu dayah, keu pesantren, balée-balée beuet nyan soe po atra. Peue ka meuninggai peue? Soe po atra? Atra droe ateueh. Teuh jok lé peumeurintah, kon makna peumeurintah jak peubloe umong yah hai. Atra droe ateueh hasil kekayaan alam, hasil nyang na lam nanggroe milik rakyat, dikelola lé peumeurintah. Ibagi-bagi teuk, berarti peumeurintah cuma mengelola hak tutue inan, hak peugöt jalan inan, hak peugöt rumoh sakét inan, hak irigasi inan, hak peugöt rumoh sikula inan. Keu rumoh sikula na hak, keu pesantren bék na hak. Man lewat nyoe keu teungku proposal tu. Proposal nyan syarat nyak jeuet cok. Teuma nyang hana gét sagai teungku gét teujik proposal keudroe keu bukan tok. Nyan hana gét, hana adab. Ureuëng maruah. Tapi syarat, meunyo hana tanyong hai bi, padahai ada droe teuh. Kayak peugah geutueng péng peumeurintah, pane atra. Bék trok ngon bak ayat nyan. Berarti ureuëng uroe nyoe karena awam geuh, iéleumé geuh hana, ka geujak duek keu juri ureuëng carông. Geujak juri musabakah Muammar beuet. Gobnyan geubeuet Iqra 6. Pai tarek lé Muammar, "Wadduha." Peue ka ipom cok bagi. Pane wadduha lam Quran? Lam Quran nyang na baréh dhammah, baréh fathah, baréh miyueb, hana baréh sampéng. Wadduha nyang baréh sampéng. Hai teupeue nyan Iqra peue ikheun qiraah tujoh. Meunyo hanjeuet keu juri bék jak duek. Karena lôn peugah meunoe mi, bak Facebook baroesa na ureuëng jak kheun ulama di Aceh uroe nyoe hana lé ulama, ulama su'u dum. Peue su'u lé? Nyan kheun lom dari Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali, berarti ulama-ulama sekarang ulama su'u. Peue su'u hék lôn pike, rupanya ulama su. Karena ibaca terjemahan hanjeuet i kitab Arab. Terjemahannya meutuléh su'u na koma, su'u. Istilah saja masih belum pintar dibaca, dia jadi hakim ulama. Goblok. Nyan persis lagée ureuëng musabakah lam gampông, gobnyan tan jeuet keu tajwid. Paih beuet lé aneuëk miet, ka geujak tegur. Hai salah nyan. Inan beuna iklar. Padahai iklab. Istilah kalau geuteu'oh kheun, ka geujak juri gob. Kheun laju, jungkat keueng laju. Karena geupeugah lam kitab Hikam, siapa yang tidak ada adab dengan Allah dan siapa yang tidak ada adab dengan gurunya, ulama nyan guru tanyoe meusaboh Aceh walau hana geupeurunoe langsung. Siapa yang tidak berakhlak dengan gurunya, tuakharu anhul uqubah, dilambatkan siksaan kepadanya. Artinya ditangguhkan. Allah peubiyeu, jungkat laju, jungkat, jungkat. Pajan geubri azeub, kadang urat maté, kadang stroke, kadang ipeuet lé moto, atau hana i donya. Uroe dudoe preh. Mi meutuwah ayah nyang lôn tuan muliakan, kembali ke persoalan. Uroe nyoe ngon Allah mantong tanyoe hana lé adab, apalagi dengan manusia biasa. Malah keu ulama uroe nyoe hana lé iboh yum. Baroesa teungku keu ureuëng dakwah hana lé iboh makna. Kamoe kan peureulée iboh makna, tapi bak jak jungkat keueng nyang kon-kon. Ureuëng dakwah uroe nyoe peugah jak mita péng. Kita nyang sigoe panitia. Lôn malam Jumat, malam seumeubeuet. Hana lôn jak dakwah malam Jumat. Tapi ka troh keudeh geujak. Neupeupreh beuet saboh teungku, neutulông kamoe. Bék beungéh ureuëng beuet, nyan tanyong bak panitia. Meunyoe lôn jak beungéh ureuëng beuet, han geubeuet lé, gadôh ureuëng beuet leubeh rugoe. Hana lôn bak dakwah na teungku laén, teungku nyoe ka troh lôn jak keunoe, teutap geupaksa meunan teuk malam Jumat. Nyoe lôn mita péng, ka beureukat ka lôn lakée, undang sigoe. Péh telepon ubena panitia, ho ka panitia, gleng podium. Nyoe ka butuh péng rukok, oh. Sigoe-goe maté HP, tijak u rumoh. Tetap ada saja alasan kalau dia sudah benci kepada orang-orang yang menyiarkan agama. Ilôn mi ka lôn peugah-peugah, jak dakwah 3 malam gai. Seumeubeuet 4 malam, nyoe tamita péng, payah balek. Jak dakwah buleue, seumeubeuet beudit. Nyoe seumeubeuet le, dakwah dit. Ureuëng lakée trok ngon buleuen Rajab ka peunoh. Kan hana le lé tajak. Man teungku peue kon mita péng kon. Man meurumpok péng kon lé mita. Keu laén mita ngon meurumpok. Dah hana kontrak. Hana saban lagée ustaz-ustaz Jakarta nyang payah teuken lé padum. Sigohlom jak transfer lé 40 juta. Kamoe hana. Jak, jak ju. Ibi, ramah. Hana ibi, wah, wah. Nyoe keujeuet kamoe dan nama mujak teutap meumé beuleu bacut keu minyeuk moto takoh hana ibi. Sebab hana janji. Maka jih lôn pribadi dan nama lôn dakwah nyan keu seudeukah hana lôn pike mubacut. Pakon ka geupike lé panitia. Man ka geupike lé panitia pula pike lôn lam. Nyoe pahala lôn nyang hana ipike lé manusia. Payah neupike lôn. Teukeudi malam nyoe lôn hana pahala ka rugoe. Mi meutuwah nyang berbahagia, akhlak ngon manusia penting, akhlak ngon Allah juga penting. Karena udeb nyoe hablum minallah wa hablum minan nas. Ngon Allah beugét, ngon manusia beujroh.